Bore da, un ac oll a chroeso i'r oedfa foreol, yn oedfa gymyn ac yn oedfa arbennig iawn o dderbyn neu neilldio diaconiad newydd. As I say, every service is special. I always say that we should expect special things from every service, morning, evening, any service. But because of the nature of some services, they are more special than others, aren't they? And today, as we celebrate communion together again, we have the great pleasure and honor of accepting 3 new deacons into this church. So we look forward to that immensely at the end of the service. Ond fe ddechreuwn ni gyda'n hymn agoriadol, our opening hymn, number 37, 37. Cenwch i'r arglwydd, io'r ein hymwared ni yw. Aid yn beraidd hyd yn ef, aberth moliant iddo ef, bendigedig fo'r arglwydd ein diw. 37. Chapter of John. We're on page 264 in our bilingual testaments for you to follow the reading, because I'll be stopping with certain verses, and if you can follow the reading, it is a great help. I think the words, they internalize better if you follow the reading. Iesu ar wraig o Samaria,
Jesus and the Woman of Samaria. So we're on page 264 of the Bilingual Testaments in your pews. Pan ddeallodd Iesu fod y Phariseaid wedi clywed ei fod ef yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddisgyblion na Ioan, nad Iesu ei hun, ond ei ddisgyblion fyddai'n bedyddio, gadawodd Judea ac aeth yn ôl i Galilea. Ac yr oedd yn rhaid iddo fynd trwy Samaria. Felly, daeth i dref yn Samaria o'r enw Sychar, yn agos i'r darn tir a roddodd Jacob i'w fab Joseph. Yno yr oedd ffynon Jacob. A chan fod Iesu wedi blino ar ôl i daith, eisteddodd i lawr wrth y ffynon. Yr oedd hi tua hanner dydd. Dyma wraig o Samaria yn dod ato i dynnu dŵr. Meddai Iesu wrthi, rhoi mi beth i'w yfed. Yr oedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dref i brynu bwyd. A dyma wraig o Samaria yn dweud wrtho, Syr, sut yr wyt ti a thithau'n iddew yn gofyn am rywbeth i'w yfed gen i fi a minnau'n wraig o Samaria? Wrth gwrs ni byddai ar Iddewon yn rhannu'r un llestri ar Samariaid. Atebodd Iesu hi, pe bait yn gwybod beth yw'r rhodd Duw a phwy sy'n gofyn i ti rhoi mi beth i'w yfed, ti fyddai wedi gofyn iddo fe a byddai ef wedi rhoi i ti ddŵr bywiol. Syr, meddai wraig wrtho, nid oes gennyt ddim i dynnu dŵr, ac y mae'r pydew'n ddwfn. O ble felly y mae gennyt y dŵr bywiol hwn? A wyt ti'n fwy na Jacob, ein tad ni, a rhoddodd y pydew i ni, ac yfodd ohono ef ei hun ei feibion a'i anifeiliaid? Atebodd Iesu hi, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fi iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn ac yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Syr, meddai wraig wrtho, rho'r dŵr hwn i mi i'm cadw rhag sychedu a dal i ddod yma i dynnu dŵr. Dywedodd Iesu wrthi, dos adref, galw dy wŵr a thyrd yn ôl yma. Nid oes gennyf wŵr, atebodd y wraig. Meddai Iesu wrthi, dywedais dy gwir wrth ddweud nid oes gennyf wŵr, oherwydd fe gefaist 5 o wir ac nid gŵr i ti yw'r dyn sydd gennyt yn awr. A rwyt ti wedi dweud y gwir am hyn. Syr, meddai wraig wrtho, rwy'n gweld dy fod ti'n broffwyd. A roedd ein hynafiaid yn addoli ar y mynydd hwn, ond yr ydych chwir i ddewon yn dweud mae yn Jerusalem y mae'r man lle dylid addoli. Cred fi, wraig, meddai Iesu wrthi, a mae amser yn dod pam na fyddwch yn addoli'r tad nac ar y mynydd hwn, nac yn Jerusalem. Yr ydych chwir Samariaid yn addoli, heb wybod beth yr ydych yn ei addoli. Yr ydym ni'n gwybod beth yr ydym yn ei addoli, oherwydd oddi wrth yr Iddewon y mae iachawdwriaeth yn dod. Ond y mae amser yn dod yn wir y mae yma eisoes pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd, oherwydd rhai felly y mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ysbryd yw Duw, a rhaid yw addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Meddai wraig wrtho, mi wn fod y Mesaia ystyr hyn yw Crist yn dod, pan ddaw ef bydd yn mynegu i ni bob peth. Dywedodd Iesu wrthi, ma fi yw, sef yr un sy'n siarad â thi. Ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu ein hael emyn, sef 781, 781. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, tored dy leferydd sanctaidd ar fy ngliw.
Megis gardd ddyfradwy o'r oglaen llawn, boed fy mywyd arglwydd fore a phrynhawn. 781. Felly, cyfle i ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Ti o Dduw a folwn, a thi yn unig a gydnabyddwn yn arglwydd. Dyna eiriau'r salmydd gynt a fe eiliw ni i eiriau y bore yma. Ac i ni'n deall hefyd y fod yn fod yn rhy fawr mewn gwirionedd i ni fedru dymgyffred i, ath fe ddyliad i yn rhy ddwfn i ni fedru i deall nhw yn llawn. Eto i gyd i ni wedi cael ein gwahodd yn awr i mewn i'th bresenoldeb sanctaidd unwaith yn rhagor y bore yma. A hynny drwy dy gariad ath drigaredd ryfeddol tuag atom ni. Ac dy fawredd ath holl ogoniant i, eto i gyd mae modd i ni nesau at ti nawr fel ein tad nefol, ac i'th gyfarch di fel ein cyfaill a'n brawd ni. We come as we are this morning, Lord, in the midst of our many failures and shortcomings. We confess our sins as a society in general, as a world. We realize that there is so much in this world which is contrary to your will and your intention. And then as individuals, we remember all those things which can separate us from you. The things which sometimes cause pain and disappointment to us and others because of our own selfish thoughts. We can be very selfish people at times.
our actions, y pethau hynny sy'n ein gwahanu ni, ac y byddwn yn ei cyflawni weithiau yn ddiarwybod. Y pethau yna gan beri loes i'n gilydd a siom i'n gilydd. Y geiriau diofal weithiau, y gweithredoedd difeddwl sy'n gallu dolirio yn aml. We also come in praise and worship, as in every service. We open our hearts to you anew this morning and wish to meet with you, to hear your voice and to know your will, to learn more of your love and concern for us. And although we stray away from you so often, help us now through this simple act of worship this morning to draw ourselves nearer to you, to be more faithful in our service, more faithful in our service to you and to others, as we now profess to be followers and disciples of Jesus and to claim the name of being Christians in the world. Diolchwn I ti am dy eglwys ti yn y lle hwn yn benodol. Ac I ni'n diolch I ti am ddathliad arbennig y bore yma'n codi ryw rai o'r newydd I swydd diaconiad yn ein plith ni. Ac I ni'n gweddio am I rym y dylanwad yr ysbryd glân I symud yn ein plith ni fel eglwys i'n hysbrydoli ni a'n cymhwyso ni I gyd at y waith di. Ac wrth ddiolch I ti am dy eglwys yn y lle hwn yn benodol. I ni'n diolch I ti am bob cangen ohoni yn fyd eang. Ac I ni'n gweddio am dy fendith di ar waith mawr dy deyrnas di, lle bynnag y bo pregethiad y gair y bore yma, helaetha derfynau dy deyrnas a galw dy bobl ynghyd, disgyned Jerusalem newydd, I loni trigolion y byd. And as in every service we remember others in our prayers this morning, in our devotion, we think of members of the family of faith here in Eglwys Gymraeg Canol Llundain. We think of some who are ill and facing periods of anxiety and difficulty at this time. We think of some who are bereaved also. Be with them now as we think of them, and may your presence be a comfort and support to them, a very present help in trouble, cymorth hawdd I gael mewn cyfyngder. Wrth I ni grynhoi ein gweddiau cyhoeddus fel hyn at ei gilydd, I ni'n gofyn ar I ti wrando yn ofalus ar ein gweddiau personol ni hefyd, deisyfiadau cudd ein cylonau. Bob yr un ohonom ni yn dod gyda'n anghenion a'n gofidiau personol ni ein hunain. I ni'n gosod ein hunain felly yn dy law ac yn gofyn ar I ti ein harwain ni a'n cyfarwyddo ni ym mhob peth ac I dderbyn ni. I'n derbyn ni ein anheilyngdod. Derbyn ni ddofal a thfyddeiant, a mae'n bod yn gofyn y cyfan oll yn enw ac yn heiddiant dy fab Iesu, ein craig a'n prynwr. Amen. Yeah.
Morning to you all and warm welcome to this morning service. Croeso cynnes I bawb, I ffrindiau ac I aelodau. I oedfa arbennig fel ddedodd ein gweinidog. Mae'n oedfa gymyn ond hefyd oedfa I neilldio a derbyn tri diacon newydd ymhisg ac mae hynny'n arbennig. Paul, thank you for your wonderful contribution this morning, ond hefyd diolch yn gweinidog am drefnu y bore yma ac am ein harwen ni. Ar ôl y bore yma fydd yna gwasanaeth am hanner awr 4, Bible studies at 4:30, evening service at 6 o'clock. And after the evening service tonight, there is the Curry Club, meeting in Pizza Express in Dean Street. So if you're at all interested, tell Rob and then we can make sure we've got a place. But everybody's welcome. Next week, drefn arferol, ganol dydd, ganol wythnos, oedfa fer a cyfle I gael sgwrs. Midweek, on Wednesday at midday, there's a short service followed by fellowship. Then next Sunday, usual pattern of services. Only one thing to really announce, and that is on Wednesday, the 16th of February, we have quite an eminent organist. Some have said one of the best in the country, Mr. Simon Williams, who's Director of Music at St. George's, Hanover Square. He'll be giving the organ recital here on the 16th of February at just past 1 o'clock. Warm welcome to you all to come to it. Now we'll come amongst you to do a collection, and then afterwards, mae croeso cynnes I bawb ddod lawr am paned o de, ond mae na deisen heddiw, mae na gacen arbennig. Diolch I Will ac Glesni am ddod â hi ac rheswm I cael dathliad bach. Diolch yn fawr iawn. Fe un o'n ni unwaith eto I ganid yn gilydd, yn hemi nesaf sef 608, 608, un o amynau mawr elfed. Na foed cydweithwyr diw byth yn ei gwaith yn drist, wrth ddwy'n y meini byw i'w dodi'n hemel Crist. Llawenydd sydd, llawenydd fydd I bawb sy'n gweithio yng ngolau ffydd. 608.
waith sydd dan o'i law. Ar gyfer gwaithwyr Duw, mae bendith oes o'i ddaw. Llawenydd mawr, ac ei hyd ag am ryw ddydd wrth weld a ti yn y llawn. Llawenydd mawr, ac ei hyd ag am ryw ddydd wrth weld a ti yn y llawn. Wel, roedd sôn am ffynon Jacob yn y darlleniad yn doedd. Jacob's Well o Fountain yn yr Efengil yn ôl Ioan, a chi'n cofio'r hen emyn nhw'n siŵr, y gŵr wrth ffynon Jacob a eisteddodd gynt i lawr. Mwy am achub, llawer mwy. Ond nid yn gymaint am y ffynon honno, dwi am sôn y bore yma, na'r hanesu am y wraig o Samaria chwaith. Ond am ffynon arall y cyfeirir ati ym mroffwydoliaeth Zechariah. Gallwch ddadle, cofiwch, taw yr un ffynon sy'n cael ei cyfeirio ato yn y ddau le. Jacob's Well or Fountain, and we read of another well or fountain open to the people of Jerusalem in the book of Zechariah. Chapter 13 and verse 1, the opening verse of the 13th chapter of Zechariah, where we read these words. On that day there shall be a fountain open to the house of David and the inhabitants of Jerusalem, to cleanse them from sin and uncleanliness. Nawr, mae'r geiriau yma yn ymwneud ag Israel i ddechrau, ond ni wedi pregethu ychydig wythnosau nôl yn sôn am Israel i ddechrau, ond wrth gwrs yngoleuni y Testament Newydd, yn dyfe? A dyfod Iesu'n byd, gallwn ni gymryd y testyn mae'n addas ar ein cyfer ni gyd, i bob yr un ohonom ni. After Jesus is coming, of course, we read in Galatians, remember that famous verse, there is now neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free, there is neither male nor female, for you are all one in Christ. So this fountain, although initially opened for the house of David and the inhabitants of Jerusalem, the Jewish people, it is also open for us as well. And this promise of a fountain opened, isn't that our joy and cause for celebration this morning in Eglwys Gymraeg Canol Llundain, as we meet together once more as God's people? A gai wahodd chi yn gyntaf y bore yma i edrych ar y ffynon i ddechrau. What is this fountain? Let's consider just that basic question to begin with. That's my first point. What is this fountain? Well, it's a fountain, as we read in the text from Zechariah, opened in order to cleanse and purify. And I think it's very significant that there's only one singular fountain talked about. Nawr, taswn ni holi chi y bore yma, a fi gyda chi, i ddweud yn hollol onest, i restru faint o wendidau a ffaileddau sydd â chi mewn bywyd. Faint beth arnyn nhw, diar mi, na chi gwestiwn i holi ar y dechrau? Well, I'm sure if we were all honest, we'd have to answer that we have more than one failing or shortcoming, don't we? But yet, for all our need for cleansing and purifying, our need is so great, there is this one singular fountain, sufficient for all our needs and shortcomings.
Our pride, we're very proud people at times, aren't we? When our pride is hurt, we are hurt. Yeah? I mentioned in the prayer our selfishness. We can be very selfish at times, I'm sure. Jealousy, envy, it's there, boiling underneath. We try to keep these feelings down, but they can be there. Our thoughts, perhaps, when we feel somebody's wronged us, don't we feel naturally we want to pay back? Yeah, we shouldn't, and I hope we don't after we've thought about it for a while. But these are feelings that come across us. Yeah. Mae angen, mewn gwirionedd, mae angen degau o ffynhonnau arno ni, yndos? Os nad canodd a milodd o ffynhonnau i olchi pob bryntni a bai, ond dim ond un sydd, a dim ond un sy'n ddigonol. When God gives us a supply for any need, you can be sure of one thing, that it will be a real and a sufficient provision. And again, according to this verse in Zechariah, this provision, it's inexhaustible. It's a fountain. It's not a reservoir which might well dry up in hot season during the summer. Chymod, os ewch chi Llynbriannau a Tryweryn yn ddiweddar, nag oedd haf sych iawn efo'r llynedd neu blwyddyn cynni. Ac wrth gwrs oedd y dŵr wedi mynd lawr i lefel mor isel yn y cronfeydd yma, o'ch chi'n gweld olion yr hen bentre. Yeah, olion yr hen gapel. Yr un peth wedi digwydd yn Cwm Taf yn ddiweddar, ath y dŵr right lawr. But you know, this isn't a reservoir which might well run dry. It's not a brook or a stream which could disappear during hot weather. No, this is a fountain. A chymod mae'r ddarpariaeth hon, mae mor fawr bod miloedd ar filoedd o bobl yn gallu dod ati ac wedi dod ati ar hyd yr amser, a mae'n byth yn sychu, byth yn mynd yn hesp. Thousands have come to this fountain throughout the generations and centuries. And you know, every generation has found exactly the same thing, that the supply hasn't been diminished by one drop at all. Thank God, ynddo fe. Thank God in His grace and mercy this morning for supplying us with this inexhaustible source today. Ond cofiwch, pwynt pwysig, mae rhaid i ni geisio'r ffynon hefyd. Yeah? Nid pawb sy'n awyddus i dderbyn o'i dyfroedd hi. Na chi dristwch y stori. Yeah, God is always willing to forgive, but unfortunately, and this is the sad side of the story, we're not always willing to seek forgiveness, are we? Or perhaps at times not even thinking that we need it. But we do. Ac yna, yn ail o beth y bore yma, a dyma brif byrdwn am hwn ni yn neges sydd, y ffaith bod hi'n ffynon sydd ar agor ac ar agor i bawb. Dim ond i ni chwilio amdano fe, a cynnig amdani. It's a fountain which is open. And I'd say that that's one of the most important points, this second point this morning for you today. It's not a fountain that's hidden or concealed. It's not barred or bolted. It's not closed to public view or access. It's an open fountain. Do you know, I can remember going once to Castle Howard in Yorkshire. I don't know whether you've been to Castle Howard. What a beautiful place. And there was a lovely fountain which was being restored in gold leaf. And you could see it from a distance, but there was a big fence around it saying, closed to public access. Yeah? You could only see it. You couldn't prove of its waters or anything. Yeah? Os dim peryg bod hwn yn digwydd man hyn. This fountain isn't closed to public access. Mae o fewn ein cyrraedd ni. Mae ar gael, mae yn ein meddiant ni gyd, does dim rhwystyr, dim ond y rhwystre falle i ni'n gosod ein hunain o flaen y ffynon. I mentioned Paul's words to the Galatians earlier, the fact that
that there is no difference now before Christ. We are all one in Christ Jesus. And when Peter began to preach, not Paul, but when Peter began to preach, do you know, he would have questioned the very fact that a non-Jew, a Gentile, could receive the gospel or be saved through it. Oedd wedi cymryd ychydig o amser iddo fe I ddod rownd ynddo fe ac I sylweddoli bod yr efengil ar gael I bawb yn ddiwahân. And dear me, where would we be this morning? In London and in anywhere, if this gospel and fountain were not open to every creed and every colour and every language under the sun. Os yw Duw wedi agor y ffynon yma ymherson I fab Iesu Grist, pwy feiddia gair ffynon, gwedwch? Pwy I ni I feddwl bod ni'n gallu cau y ffynon? Mae Duw wedi agor ei hun. If you come to Christ around this communion table, believing in him as the fountain which is able to cleanse and purify you, there is nothing at all to prevent you from being washed and cleansed. I say nothing, as I mentioned before, nothing apart from your own heart. Nothing apart from your own difficulties that you put there yourselves. Chi'n cofio geiriau Iesu ei hun pan ddwedodd fel hyn, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi, whoever comes to me, I will in no ways cast out. That's my second point. I have a third point, and I will make that third point around the communion table before we accept our new deacons. So while we sing our next hymn, I'll ask the three, Tudor, Hugh and Will, if they will come to the front, and those who are distributing the communion, to distribute the communion during our next hymn. And that is number 767. Saith cant, chwedeg a saith. Cymer arglwydd feinioes I uwch y segri oll I ti. Cymer fy munudau I fod fyth yn llifo dy glod. Cymer fy serchiadau I o'r, wrth dy draed rwy'n bwrw ei stor. Cymer arglwydd, cymer fi byth yn unig oll I ti. Saith, chwech, saith.
i edrych ar y ffynon, a'r ffaith bod hi'n ffynon sydd ar agor i bawb. A pwynt ola dwi am wneud, ac i danlinellu wrth fwrdd y cymyn fel hyn, a diolch i Dduw amdani, bod hi'n ffynon sydd yn dal ar agor. It is a fountain which is still open. And that's the point I wish to make now at the communion table. And as I say, what a source of joy and celebration to us all, the fact that this fountain is still open and will be open forever. Because I don't see any indication in these words in Zechariah that the opening of this fountain was only for a certain occasion or a specific amount of time. Ac am fendith a chysur I ni, ynddo fe? Achos, onid oes angen y ffynon hon arnon ni gyd, bob awr o bob dydd. May I remind us all that this fountain is open for us, especially who profess to be Christians, not only the greatest sinners in the world, but for us as well. We need it every day, every hour of every day of our lives. Chi'n bod yn yr hen Tabernacle, yn yr hen Testament, yn nyddiau Moses ac Aaron, oedd yna disgyl fawr bres, Noe bres, oedd y disgrifiad yn yr hen gyfieithiad, I ni ddim yn clywed y gair yna, bellach dy fe Noe bres. It was a laver of bronze, a washing basin of bronze. And of course the basin was there for the priests and the high priest to wash their hands and feet before they went into the Holy of Holies, into the inner sanctum of the tabernacle. But as you can imagine, what happens with that laver, that washing bowl? The water gets dirty, doesn't it? Filthy dirty after a while. It needs to be replenished. New water all the time. Do you know, we don't have a washing bowl this morning where the water gets dirty. We have a fountain a darddodd ar galfar I fryn. Diolch I Dduw amdani. Do you wish to be washed and cleansed this morning because it's open? It's available. The invitation is extended to all around this communion table. Caned neb a dair lawr fe gaid beth? Ffynon. Fe gaid ffynon I olchi pechaduriaid mawr yn glai'r wynion. Yn y ffynon gyda hwy minnau molcha. Ac mi ganaf byth tra bwy beth? Beth? Halleluia. Ie, diolch iddo byth. Amen. Ac iddo ef a bwrgogoniant. Amen. Felly, mae yn anrhydedd o'r mwyaf I ni bore yma I neilltio neu I dderbyn deaconiad newydd, and in no particular order of seniority or age or whatever. I will ask Tudor to stand first. Tudor, since coming to this church, you have been extremely faithful to all our meetings, and I know that we've experienced your expertise, not at least in the production of the Borla, and we're very grateful to you for that. But that is only one aspect of your work, and I know that we'll be able to rely on you in expertise in other fields now as you come as a deacon in this church. Felly, fi am ofyn yn ôl y ddefo, Dyw yn ôl I bwrpas a'i ras sy'n galw pobl I gyfamod yr ef ei hun yn ei eglwys. Ac mwyn i'r eglwys gael ei threfnu'n iawn, mae rhai yn cael ei neilltio I gyfrifondebau arbennig. And Tudor, Hugh and Will
been elected to assist with the pastoral oversight of this church by caring for its order and life and by giving help, comfort and direction. And they come to acknowledge now the call of the church through God's guidance and to promise by God's help to undertake all the responsibilities of this office. Tudor, awyd yn awr yn adnewyddu dy gyffes bod Iesu Grist yn arglwydd ac yn wareddwr ac yn cydnabod I ti gael dy alw gan Eglwys Gymraeg Canol Llundain I waith diacon. Awyd yn addo cyflawni trwy gymorth Dduw ddylet swyddau'r gwaith hwn. Tudor, yn enw ein harglwydd Iesu Grist rwy'n y derbyn fi I waith diacon yn yr eglwys hon ac fel arwydd o hyn estynaf I ti ddeheulaw cymdeithas. Bendith Duw arna. Hugh, you would stand. Hugh, I believe, has the unique position of bringing together Castle Street and King's Cross. Because I know on his maternal side, his grandfather was a member here in Castle Street and his grandmother was a member in King's Cross. Felly dwi ddim yn credu bod hynny wedi digwydd yn sicr yn hanes un o'r eglwysi. You'll have to look in your family records to see if there's any Radnor War connection. We can make the Trinity whole then. Ond mae hwnna'n mae'n hyfryd I groesawu ni fel diacon. We say the connection between the two churches is lovely as well. Felly, gai ofyn I ti, a wyt yn adnewyddu dy gyffes fod Iesu Grist yn arglwydd ac yn wareddwr, ac yn cydnabod I ti gael dy alw gan Eglwys Gymraeg Canol Llundain I waith diacon. A wyt yn addo cyflawni trwy gymorth Dduw ddylet swyddau'r gwaith hwn. Hugh, felly, yn enw ein harglwydd Iesu Grist, derbyniwn di I waith diacon yn yr eglwys hon, ac fel arwydd o hyn estynaf I ti ddeheulaw cymdeithas. Croeso a bendith arna. Wil, I ni'n gyfarwydd iawn a thalentau Wil wrth yr orda, ynddi ni, ac wedi profi'n helaeth o'i barodrwydd a'i gefnogaeth yn y cyfeiriad yna, ond nawr wrth I groesawu fe fel diacon, dwi'n siŵr byddwn ni yn dibynnu arno fe ar gyfer meysydd eraill o'i arbenigedd hefyd. Ac I ni yn ymfalchio ond o fe a glesni am y ffaith I bod nhw mor ffyddlon I ni yma yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Felly, Wil, awyd yn adnewyddu dy gyffes bod Iesu Grist yn arglwydd ac yn wareddwr ac yn cydnabod I ti gael dy alw gan Eglwys Gymraeg Canol Llundain I waith diacon. A wyt yn addo cyflawni trwy gymorth Dduw ddylet swyddau'r gwaith hwn. Wil, yn enw ein harglwydd Iesu Grist, derbyniwn I ti waith diacon yn yr eglwys hon, ac fel arwydd o hyn, estynaf I ti ddeheulaw cymdeithas. Bendith Duw arna ti ac ar y waith. Gawn ni air o weddi. Let us pray together. O God, our merciful Father, who created your church and gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers, to build up the saints for the work of ministry, we give thanks to you now for giving to this church people who are prepared to respond to its call and under your guidance to serve your flock. I ni'n gweddio nawr dros Tudor, Hugh a Wil, I gyflawni ei gwaith yn ffyddlon, a dyrw iddynt ras I fod yn deyrngar I ddachos, rwy iddynt adnabod yn ddyfnach y gwirionedd yng Nghrist a sancteiddia ei llafur hwy o blaid y deyrnas. Almighty God, the great shepherd of your people, bless now this morning Tudor, Hugh and Will,
who have been called by this church to serve as deacons. Grant them grace to persevere and to fulfill their duties faithfully and humbly. Boed iddynt geisio darweiniad i drwy fyfyrio yn dy air, a deall yn ddyfnach yr iachawdwriaeth yng Nghrist. Sancteiddiau gwaith y dyrw iddynt wybod nad yw ei llafur yn yr arglwydd yn ofer. Embrace this church now, O God, and guide it in all its work and witness to glorify your name, through Jesus Christ our Lord. Amen. Ac wrth i ni ddod i fwrdd y cyming, ac wrth i y tri yma nawr neilldio a cysegru ei hunain i waith yr eglwys fe wnawn ninnau yr un peth wrth adrodd gyda'n gilydd y gyfamod eglwysig. The church covenant, which is in the back of your hymn books, and we say together, gnawn yma gyfamod a'n gilydd. Ac fe ddarllenwn ni yn ôl ein harfer. O lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, we read in Paul's first letter to the Corinthians, his account of the Last Supper. Canis ma fi a dderbyniais gan yr arglwydd yr hyn hefyd y drafodais i chwi. Bod i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch e fe a'i torodd ac yddywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw yng nghorff yr hwn y dorir trosoch, gnewch hyn coffa amdanaf. Yn yr un modd e fe gymerodd y cwpan wedi swperi, gan ddywedyd, y cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn cynifer gwaith bynnag yryfoch coffa amdanaf. Canis cynifer gwaith bynnag y bwytaoch y bara hwn, ac yryfoch y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr arglwydd on I ddelo. Gawn ni weddio. Let us pray once more. Arglwydd ein Duw, mae'r bwrdd wedi osod, a mae Crist yma'n bresennol gyda ni yn ei ysbryd. Mae'n aros amdanom i ymuno yn ei wledd, yn aros amdanom i dderbyn o'i roddion ac yn aros amdanom i'n bendithio ni, bob yr un ohonom. As we come together now around this communion table, let us remember anew Christ's promise to be with us, to be with his people for all times. He is here now with us in his spirit, waiting to bless us, as he has blessed his people throughout the ages. Daiwn ac agorwn ein calonnau o flaen yr unig un mewn gwirionedd sy'n gallu cwrdd a'n holl anghenion ni. Daiwn a dathlwn gyda'n gilydd yn enw y Crist byw atgyfodedig. Amen. Ac wrth i ni gofio'r nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr uwch ystafell, fe gofiwn iddo gymryd y bara a'i fendithio, a'i roi i'w ddisgyblion gan ddywedyd, hwn yw fy nghorff fy hwn a dorir trosoch. Cymerwch a renwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac a gnewch hyn, gnewch coffa amdanaf. Bwytawn bawb o hwn.
Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi, a Iestyn i'w ddisgyblion gan ddywedyd, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Cymerwch a'r henwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn, gnewch coffa amdanaf. Yfwn bawb o hwn. Weddiwn, let us pray. Arglwydd Iesu, diolchwn dy fod wedi bodloni a'n newyn a'n syched ysbrydol ni y bore yma. A rwyt wedi a'n bodloni ni gyda'r bywyd a'r bara bywiol a'r gwyn adnewyddol. Go with us now as we leave this service of dedication and consecration this morning. Help us to share with others what we have received around the communion table, so that those we meet during the coming days and week may glimpse a little of your love and compassion in our daily lives. Ac wrth ddod i'th adnabod di yn well, a gallwn unau hefyd ddarganfod maith i'n heneidiau, a bywyd yn ei holl gyflawnder. Amen. Ac fe ganwn gyda'n gilydd. Ar ein heistedd, we sing seated our final hymn, number 62, 62. Addasiad, Iaia Nes Jones, mae'n addasiad hyfryd wrth gwrs o drydedd salm ar 20. Yr arglwydd yw fy migael da, diwalla feisiau i, rhydd orffwys i mewn porfa fras, cafrodion hedd y llu, daioni a thrigaredd diw am dilyn ar fy nhaith, a chaf gartrefi gyda'm tad i dragwyddoldeb maith. 62. Amen.
to God in prayer. Ac iddo ef yr hwnna'n carodd ni, ac yn golchodd ni oddi wrth o'i pechodau yn ei waed a'i hun, ac yn gwnaeth i ni yn frenhinoedd ac yn offeiriaid i ddiw ei dad ef. Iddo ef y borgogoniant a'r gallu, a'r anrhydedd a'r mawl yn oes oesoedd. Amen.